Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Arianto. Hari ini saya akan mukbang dengan menu ikan rendang daging sapi. Ini teman-teman ya, ikan rendang daging sapi. Lalu saya pakai telur puyuh, saya goreng, saya udah pakai rendangnya sekalian. Dan ini ada mentimun. Dan ini ada sawi, ibarat Jawanya kulupan teman-teman ya. Ini tidak lupa juga saya pakai sambal super pedas cabai ulek ya, super pedas, pokoknya mantap. Oke teman-teman, sebelum kita mulai, kita berdoa dulu. Kita lanjut ya teman-teman ya, kita lanjut dan kita sikat makanan rendang daging sapinya. Bismillah. Ini sebelumnya saya tuangkan semua ya teman-teman ya. Pedes banget ini. Saya tuangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ambil hati ya teman-teman. Pasti enaknya. Mantap. Gas banget teman-teman ambilnya. Ini saya pakai tempe goreng. Dagingnya lembut, empuk. Mantap. Aduh, pedes banget.
Sambalnya saya semuakan ya tentunya. Saya habiskan semua. Pas makannya. Ini lalapannya seger banget. Buat labunya saya rebus tadi. Saya aduk ya minyak biar pedasnya merata. Mantap. Segar banget lalapannya. Limunnya ini kalau pedas ini biasanya saya terlalu minum. Mantap. Ini teman-teman ya, telur puyuhnya.
rasanya teman-teman ya. Segar banget. Labu siamnya tinggal satu. Cuci tangan ya teman-teman. Luar biasa pedasnya. Ini tinggal timunnya teman-teman, dan sambalnya ini udah habis. Super pedas. Oke ya teman-teman ya, terima kasih telah menonton video saya sampai selesai, dan jangan lupa share, subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.